Boa noiti minis. N ta spera ma nhos sta dretu la na undi ki nhos sta. Ma nhos sta tudu ku vida i saúdi na grasa di Deus. Minis, kel vídiu li oji N ben faze-l pamodi u ki N sa ta odja na Facebook ka ten nada a ver ku amor ao prósimu. Ka ten nada a ver ku amor ao prósimu, nha genti. Nha genti, nu sta nun mumentu di tenpistadi di mortis, ondias di kaxon ta disfila un tras d'otu. Nhos ka ta fla ma nhos ka sa ta odja, pamodi kel-li parse ma tudu algen dja odja. Paízis ta moredu pur dia, 800 algen, 500 algen, 400. Minis, Spanha dja sta na 10 mortus. Kaxon ta disfila un tras di otu. Undi ki nhos tene inda korason, minis, di sta frenti kamera? Nhos ta rabida kadera na funaná, na batuku, nhos ta diskupa-m, pa nhos poi na Facebook, pa nhos faze konpitison ku kunpanheru. Undi nhos amor ao prósimu? Undi nhos amor ao prósimu? Nu ten tudu ténpu pa kel-li dipôs des duénsa, minis. Si nu ka móre, nu ten tudu ténpu pa nu pila funaná, pa nu badja. Dipôs di kel duénsa li, ki é ténpu di nu faze fésta, pa nu fêstia, é ka gósi. Minis, amor ao prósimu. N ten serteza nhos ki sa ta pila badju ta pô na Facebook, N ten serteza absuluta ma si un família di nhos móre, Na kel, na kel mumentu li, nhos ta diskulpa-m, ki nhos ka pode nen ba interu, nen ba da-l un últimu adeus. Nhos ka staba li ta da ku tornu, ta pila funaná. Otus na korentena ta txora se mortus ku se dor. Otus nhos sta li ta pila funaná ku batuku. Minis amor ao próximo un del. Jijus pasa 40 dia na dizertu, mas e ka staba la ta pila funaná nen ta da ku tornu. E staba la ta ora, ta pidi Deus pa nos i pa el. Amor ao próximo. Ten un ki fla-m, Ah, igreja ya ka fitxadu. Igreja ya ka fitxadu, sertu. Mas Deus, bu ta fala ku el, na undi ki bu fala ku el, el ta obiu. Ten otu ki fla-m, Un di Deus pa kes algen ki gosi ka pode ba bende, ki sta dentu kaza ta pasa fomi. Nhos sabe kuze ki responde-l? Sima Jizus na dizertu respondeba Satanás, Ómi ka ta sustenta so ku kumida. Palavra di Deus tanbê é sustentu pa ómi. Reza! Reza bu pidi Deus pa da un pon di kada dia reza ku fe ta parse un kriston ki ta txiga na bu porta ta pou kel kumida ku kel bibida frenti bu porta un di amor un di amor ao prosimu sta tristi minis sta tristi bu ta abri tilivizon tudu ora ki bu abri kaxon ta disfila mortus ta disfila anhos li na facebook ta rabida kadera. Modi ki nhos kre pa Deus purdua-nu? Kel duénsa li ka ta atxadu ramedi. Timenti nhos ka umilha pa nhos finka duedju pa pidi Deus purdon, pa pidi tudu ken ki nhos faze mal purdon, timenti nhos sta li na baxu, Deus ka ta tra-nu kel duénsa li di mundu. Nhos sa ta konporta sima kes gentis antigamenti, anus i anus atras, na Sodoma i Gomora. Sin, ki leba ses vida so na sabura, badju, droga, bibida. Kuze ki pasa kos? Nhos konxe storia? Deus kema kel sidadi sima sta. Moku, fepu, tudu. So kes ki ta kriditaba nel, ki ta reza, ta pidi-l, ki vivi. Kuza ki N sa ta odja na Facebook li é uma vergonha. É uma vergonha, minis. Mundu sta txora sangi, nho nhos ta badja nhos ta po na Facebook. Duedu pa nhos. Deus ta purdua nhos. Deus ku nos tudu. N ta pidi Deus pa djudanu i pa purdua nhos. Duedu na.